Richard Tokbi aphan nangtheklonglo ma? Oh, batai si theklong. Konat lo theklong ke? La hospital lo. Oh, hospital kevang ahut si theklonglo di? Kritika Teron Langnangpi handicap akeso kacholonglok ajok api apo kesung nang. Pini Paipai niphai 24 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency akangpi Deithor Police Station kaparlo Deithor Dukhiram Tokbi amekar Rupsing Langne lapen Basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnangpi handicap akeso kacholonglok pen ajok api apo kesung kachetong nang. Monit akai along kaporhi pen chenglok, kekan kelun, kaprek kaprek avarsai, voreng avarsai keklemsi aning kehang. Lapen pinso punon, arloso punon sitame achor kechiri kenangsot. Lapen hem rit kachoboche arche si ning kehang. Sitame monit akai along jongsi katora dokok pulote ning arong dun thekthe detji. Lasonsi Deithor Rupsing Teron Langne lapen Basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnangpi ke katora mate handicap akeso cholonglok ajoksi ningkan 18 asopi sitame dam thekthe detlo. Ari akeng ta thihetlo, lasi pining an ke class 6 anlo kele pen ke apei atumsi school ahem an wheelchair pensi kethon dundun pen kaporhi anatthu ta aning hangpik lapen kaporhi kaprek asai ta klemponbom, lake bohi achet pensi mir selam ponpon lapen ke mo porhi-olo pulote singer mate lunsepi si cheman kangtung pusi thanpon. Karbi lamarjan cheparjan abangphu aphan aning kedok ke Bijoy Lekthe aphansi aning kehang pusi chethanpon. Lapen ke local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta choningripon, nangraptha pusi choningripon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Yo, khora mepik yo. Yo, khora mepik yo. Yo, lake la class 2 tadi yo, class 2, class along ketok, lapen tumpok pini ni ketok. Ante kaso nang school. Lapen ajat sita Arnam si chinilo. Si neli la chiklo jonpho pen laso amahang thekthektik anke neli Arnam aphansi hodailo. Mane chuchi, Lalo, neli ning tu iklo ko, sitame to kopulang. Lalo. Si neli son chuchi chunji pensi neli Arnam kardom pensi chihodailo. Te tangte ni, so amahang kethek lake hem alongsi amahang patheklo, mane la Arnam chordom pen ajoksi Arnam akangjinso pensi a-oso sitame neli sitame. Lalo. Chiru-ik nangne Arnam do. Lapen hemtun along abangke lapulo neli abang, lapu sakori puke kali kachongdat hedi sitame lapu asa anatthu si neli ke chongdat dunbom lo ke. Tangte nang hem asor ke nang do ma tangte la voreng avarsai, oh, tu bang. Neli hem asor ke ave lapu khitiyok anchot lo. Kalang di. Te labangso oso ke ko-an niyom ke kaporhi, ya, oh, laso oso abangke non class 6 si charlibomlo, class 6 ME school lo. Te school ahin abang chethan thu nang. School kedun sitame nelitum theklonglo dam thek. Ante kosonlo nanglitum laso kedoipon laso cycle pensi nanglitum kedoipon ponlo ma tangte kedo pensi dak pen school hang pon-iklo ni tangte. Aphrang bihek angko abangke nelitum lason kibu pen loksi keponlo. Amatsi aphi abangke kibu ke-un-edetlo. Amatsi ladak la school along sitame lason visit kevang dolo, angsong pen atum hedi. Laso ahut vanglo, laso ahutsi chethandunlo, amatsi latum dak block Chokihola along nangphalo. Ladak latum aphan ahut pen Latum health check up haihai ahut sitame nanghangsi nelitum pondunlo la block along hedi. Amatsi haladak pensi latum laso asaiger abang kangdoi pon aho ajaton abang halatumsi hadak Chokihola block si nangpale bomlo. Lasi haladak pen dak an nelitumsi che-en dam damlo. Lasi haladak pen dak an kechevan ta sob kasiksak kedo. Tangte ni, high school hedi, laso EM Sir Richard Tokbi aphan nangtheklonglo ma? Oh, batai si theklonglo. Konatlo theklong ke? La hospital lo. Oh, hospital kevang ahut si theklonglo di? Oh, batai. Ante la phone along ta theklonglo ma? Oh, phone along ta. Phone along theklonglo lapen abang areng ta la hospital along batai si avelang? Oh, batai si avelang. Oh, ante nangphan nangkikang ma? Oh, nangphan nangkikang ke di. Ante nangpilo laphan chiningriji? Ne kacharli tuition ke-enji aphan ya, apoisa tangka nangji. Ta poisa tangka nangji lapen hem pen school hem kedam kevang avarsai nangpi nangji pulo ma? Sir aphan chiningri ke di? Ke nang arta pining ko-anlo ta? Ne arta 18 running lo. 18 running lo di. Oh. Te nang hini nuvet vet pu ne ke la cinema langlang ma? Oh, lang. Arleng film. Ko Hindi film ta langlang ma? Oh, langlang. Kelang di. Te la Arleng a-film actor, actress, mate kecheparjan abangphu, abangpi aphan nang komat aphan lo ante nangning chingsam ke? Mane laso arloso kemesen aphan lo. Mane la Karbi a-film along do ma? Mane kopine Bijoy Lekthe ta ho, Bipul Terang ta ho, kopine lapuson do romantic ta. Mane an chininedetlo di. Iya. Tibune pini pinso aphan amen chini. Oh, ante mat aphan lo, nangning kedok ke la ke shooting mesen ma lang mesen. Mat aphan lo te. Bijoy Lekthe. Oh, Bijoy Lekthe. Di Bijoy Lekthe ke singer lo, lun kelun abang lo lata. Ako pu shooting la shooting mati di. Ante la Hindi apinso, arloso aphan ke nang kaiketa mobile along pen ako TV along ta langlonglo. Mat aphan lo te nangning kedok ke laso pinso mesen, so laso mesen. Mat aphan lo. Ini nangning hang, nangning kedok. Arloso mene tek lo. Oh. Pinso abang ne nangning hang he mane lake mane shooting mesen pini. Ha, ning kachingsam e badminton. Oh, badminton di. Oh, badminton nang le ekdom ingtang ra asonte nang ta pathudunji nang.